Halo, bersama saya Widya di sini. Saya adalah agen minyak kutus-kutus yang ada di Bali. Nah, di sini banyak yang menanyakan apakah minyak kutus-kutus itu bisa untuk penyakit batuk atau radang. Ya, jawabannya iya bisa. Nah, apakah minyak kutus-kutus itu bisa diminum? Kadang ada keperluannya tertentu dan saran saya sih sebenarnya tidak diminum ya. Tetapi buat Anda mungkin kalau sudah sakitnya radang atau batuknya nggak sembuh-sembuh, Anda bisa minum minyak kutus-kutus dengan 1 sendok. Itu pakai sendoknya sendok plastik, 1 sendok kecil gitu. Anda minum. Setelah Anda minum, cepetan Anda minum dengan air hangat. Maka secara sendirinya Anda akan rileks dan tentunya rasanya itu agak pahit-pahit gimana gitu loh. Jadi kalau Anda memang mau minum boleh diminumkan, tapi saran saya 1 sendok aja, sedikit. Itu pakai sendok yang terbuat dari plastik ya, dari plastik. Jadi ada langsung telan aja, langsung minum. Terus Anda langsung minum dengan air hangat yang banyak. Nah, seperti itu. Nah, jika Anda itu sakit tenggorokan dan batuk, cukup Anda oles di sini, Anda balur-balur aja di sini. Nah, kalau Anda mau lagi lebih efektif, Anda bisa pakai bubuknya. Anda pakai bubuk kutus-kutus, Anda hangatin sedikit. Habis itu Anda balur aja di tenggorokan Anda di sini. Tetapi ingat, tulang punggung dan kedua telapak kaki itu harus Anda balurkan. Jadi ketika Anda balurkan minyak kutus-kutus itu, maka dia akan bekerja, dia langsung menyerap ke bagian tubuh, di sel-sel tubuh kita yang paling terkecil. Dia akan menyerap ke tulang-tulang kita, maka kita akan disembuhkan dan disempurnakan. Kenapa? Karena cara kerja minyak kutus-kutus itu seperti qi. Qi itu adalah menyalurkan energi-energi positif kepada tubuh kita. Jadi badan kita yang sakit, badan kita yang butuh rileks, badan kita yang butuh penyembuhan, nah minyak kutus-kutus itu mampu menyembuhkan sampai ke dalam-dalamnya. Karena apa? Sifat dari minyak ini adalah menyalurkan energi kepada tubuh kita. Jadi seperti halnya kalau HP itu kan perlu dicas, dia baterainya habis perlu dicas. Nah, badan kita juga sama, badan kita itu perlu dicas. Nah, dicasnya dengan apa? Dengan kita balurin aja minyak kutus-kutus itu ke badan kita, maka badan kita akan kembali pulih lagi dan seger kembali. Nah, buat Anda yang sakit apapun, sakit batuk, sakit emas, sakit asma, itu Anda cukup aja balurkan aja dengan minyak kutus-kutus. Caranya semuanya sama, yaitu dibalur di tulang punggung sampai tulang ekor dan kedua telapak kaki. Jadi buat Anda semua, apapun keluhan Anda, apapun penyakit Anda, cara pakainya sama. Setelah Anda balur di tulang punggung sampai tulang ekor sama kedua telapak kaki dan bagian-bagian yang sakit. Jadi tidak ada perbedaan, sakit apapun sama cara balurnya. Oke, buat Anda semua, Anda penasaran apa itu minyak kutus-kutus, apa sih manfaatnya, bagaimana cara mendapatkan minyak kutus-kutus, Anda bisa info kepada saya, Anda bisa langsung WhatsApp kepada saya bagaimana caranya, dan tentunya Anda bisa konsultasi kepada saya apa sih minyak kutus-kutus ini, apa sih kegunaan dari minyak kutus-kutus ini, dan bagaimana cara membelinya. Oke, Anda silakan hubungin saya langsung di sini, dan saya ucapkan buat Anda thank you dan terima kasih.